200 pag nasagutan nyo. So, magbigay lang kayo sa akin ng 7 hayop English na merong 5 letra sa pangalan lang. Kahit anong hayop, basta 5 letters lang, o 5 letra lang yung pangalan. Hayop. Sige, timer start, Rox. Start mo yung timer. Zebra! Alala? Zebra! Sige, zebra, isa, go. Good. Wait lang! Uy, relax lang, wag matitense. Hayop na may 5 letra, English. Zebra. Uy, napakadali nito. Uy, zebra! Oh, ito, lumilipad. Oh. Ibon. Eagle. Yun, Eagle. Ibon talaga. Asin ibon. Literal talaga na ibon, no? Zebra, eagle, ano pa? Ito, 2 sa dagat. Dalawa. Fish. Ay, hindi ko lang. 4 liter lang yun. Ay, 2 sa dagat. Uy, 8 sobra. yata. Sobra 5. Squid. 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 Pwede ras. 5. S-Q-U-I-D. Squid. Squid. Oh, 3. Oo, talaga nagsasagot. Oh, meron pa sa dagat. Dali. Sa dagat. Shark. Shark, yun. 4. Isa pa. Ilan ba yung ano? Kailangan 6? Kulo. Ito. Ilan? Dalawa na lang. Bulog-bulog kamay na mo. Mama. Wait lang. Isa pa sa dagat. Isa pa. Uh. Wait lang! Oh, snail! Snail, pwede raw. Oh, snail. Oh, snail. Snake. Ano na? Snake. Snake. S-N-A-K-E. Oh. Oh, Time. may ano, may sarap ito.